ជាខ្លាយ៉ាងមុតមមនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបានចម្រើននៅធុដងនិងសមាធិនៅក្នុងវត្តបទុមបដីរាជវរារាមនេះដែលមានសម្តេចជាអមចាស់សម្តេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកនិងជាសម្តេចបច្ចាតកាវត្តមានព្រះមេគុណព្រះមុនីកោសលព្រះមេគុណរាជធានីភ្នំពេញ លោកគង់ប្រថាប់ជាអធិបតីនៅក្នុងវត្តបទុមបដីនេះជាធំនិងមានព្រះគូសោតស្ដាំឆ្វេងនិងព្រះមន្ត្រីសង្ឃការកៈសង្ឃប្រសង្ឃចិត្ត 500 អង្គដែលគង់ចាំព្រះវស្សានៅក្នុងវត្តបទុមបដីនេះក៏បានសហការគ្នាឡើងដើម្បីរៀបចំឲ្យមានកិច្ចមួយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាឬអាចនិយាយបានថាជាធុរៈមួយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយ៉ាងសំខាន់ដែលដឹកនាំដោយព្រះសាសនមុនីហិមប៊ុនធឿនគឺក្នុងសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអមចាស់នៃយើងមានធុរៈ 2 ខែបានចូលនិមន្តចូលមកពីគ្រប់ទិសទីនិងប្រសង់គង់នៅក្នុងវត្តបទុមបដីនេះនិងស្រីលវណ្ណស្រីលវតីបានអញ្ជើញមកពីគ្រប់ទិសទីដែលបានអញ្ជើញមកដើម្បីធ្វើធុដងសមាធិនេះអបរំចិត្តអរិយៈពេល 5 ថ្ងៃដែលធ្វើឲ្យចិត្តរបស់ប្រកករណាជាម្ចាស់គ្រប់អង្គដែលជាស្រែបុណ្យរបស់ពុទ្ធបរិស័ទសប្បុរសប្រសិទ្ធទាំងអស់ ដែលបានអញ្ជើញមករាប់បាតដាក់បាតនៅក្នុងពេលព្រឹកនេះគឺជាស្រែបុណ្យដ៏ក្រៃលែងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធប្រងទ្រង់ត្រាស់សំដែងថាអនុត្តរង្ស្រែបុណ្យដ៏ក្រៃលែងពេញអខេតង្ស្រែបុណ្យដ៏ក្រៃលែងរបស់ពុទ្ធបរិស័ទពលគឺព្រះសង្ឃភិក្ខុសាមណេរដែលជាស្រែបុណ្យដែលជាអ្នកមានសិល ទទួលនៅទេយវត្ថុរបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានសັບព្រោះនៅពូជពលគឺទៀននេះមានចៃវរៈមានបណ្ណបាតមានសេនាសនៈមានគិលានភេសជ្ជៈបច្ច័យទាំងឡាយបួននេះគឺជាគ្រឿងអាស្រ័យរបស់សត្វដែលកើតមកនៅលើផែនដីនេះដែលការពាររារាំងនិង រក្សានៅជីវិតនេះឲ្យគង់នៅបានក៏ដោយសារបច្ច័យទាំងបួននេះអញ្ចឹងពុទ្ធបរិស័ទសប្បុរសប្រសិទ្ធអាចដំលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានបូជាទានថ្វាយទានចំពោះព្រះសង្ឃនេះគឺថាពូជទាននេះនាំឲ្យញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទកើតគ្រប់ជាតិអនេកពន់ជាតិទៅមានសម្បត្តិនិងគ្រប់ជាតិមិនបាត់តនាទេញោមញាតអាចដំលោកជំទាវព្រោះការបូជានេះ បូជាចំពោះព្រះពុទ្ធក្តីចំពោះព្រះធម៌ក្តីចំពោះព្រះសង្ឃក្តីគឺជារតនៈដ៏ក្រៃលែងសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទដែលបានជ្រះថ្លាលះបង់នៅមច្ឆរិយៈពលគឺសេចក្តីកំណាញ់នៅក្នុងផ្លូវចិត្តហើយបានបរិច្ចាគថ្វាយទានប្រគេនទានចំពោះព្រះសង្ឃចំពោះសីលវន្តសីលវតីដែលលោកជាអ្នកត្រួតត្រងនៅសិលសមាធិបញ្ញាបានចាប់ថ្មីថ្មីនេះគឺបានផលាអានិសង្ឃដែលកើតឡើងអំពីការធ្វើទាននេះយ៉ាងក្រៃ ក្រាស់នៅក្នុងសណ្ដានចិត្តរបស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទកាលណាបើយើងបានបរិច្ចាគដាក់ហើយទាននោះនឹងរងចាំនឹងឧបដឹកនឹងកើតឡើងចាំឲ្យដំលោកជំទាវគ្រប់គ្រប់ជាតិបត្តពោរានុភាវេនៈមេត្តាបៃតាដែលរួចផុតអំពីទីទុកទីទាបពំរាបឆ្មាស្មើ គឺដោយការរាប់បាតដាក់បាតចំពោះព្រះសង្ឃដោយសទ្ធាជ្រះថ្លាចិត្តិបរិសុទ្ធិកាលណាបើចិត្តញោមញាតឲ្យដំលោកជំទាវស្អាតផូរផង់ហើយដូចយើងមើលទឹកដែលពេញពីងឲ្យថ្លាយងមើលទៅដល់បាតពីងយ៉ាងណាមិញកាលណាចិត្តជ្រះថ្លាហើយដាក់ទានធ្វើទានប្រមូលកុសលផលបុណ្យនៅក្នុង កិច្ចមង្គលណាមួយគឺអានិសង្ឃដែលកើតឡើងអំពីការធ្វើទាននោះនឹងរួងចាំញោមញាតគ្រប់គ្រប់ជាតិព្រោះនឹងមានទាននឹងគឺមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនគ្រប់គ្រប់ជាតិឧទាហរណ៍ដូចជាថ្ងៃនេះ
Phật sang đại ban tơ tại bản chấp âm pi ca thơ thủ đông sa ma thị thamay ca Phật bất bát đại bát yàng tăng răng yàng mom toàn yàng mừng mắt nô khănong ariya pe pram thay nô khănong vật bát tu ma đây ri chợ và ra ram ni sầm đại bây giờ đại ca chỉ âm cha sầm đại sắp về chỉ hạ đại tây na đại lục chỉ đại tha khănong mui bảy chìm chun bỏ sầm đại chỉ đại tha nô khănong Phật Phật sa na khănong nô sầm đại tây tây ai ở vạt đào bềm mê côn đào bậc cư sốt đam chuyên đào bềm mình tây sang nô khănong vật bậc tu mật đây lục chỉ đại tha hái bằng cát nô cam mít thi ni sa hạ ca chỉ mui bậc đại bậc côn sa phút sa sanh nam ni hâm mình thiên đại lục chỉ nhẹ chỉ đại tha khănong phật sa sanh chỉ nhẹ mút mòm chliu chla nô khănong bậc phật sa sanh tam tạ đắc nòm và cả nam cha nhôm nhiệt Phật Bà Đề Sát Phật nâu thủ rẽ ni cư vị Phật Sơn Na thủ rẽ nâng đài chốp chiến lịch mần đài khan mần đài ạ khan tình chăng ca thơ tiên rồi bao nhôm nhiệt nó không ọc cạc về ni cư miên cầm lăng miên a này xong thông thê ngà nhôm nhiệt vô Phật Sơn tức tạch chấp thamay nâng Phật Minh nâng của Phật yang tăng răng đôi Phật mình đi cầu sao, bệ mẹ cún đi, thần đi phun bình, bà ông lục sang để cam bánh mình hái, cà chân pi sa ma thị, cà chọc pi sa ma thị, vị bát sa na cam mà than này tới cứ chết bỏ bà ông cướp ông nhôm nhiệt đại chi xây là văn xây là vật tây cướp rụp chẳng ó, cứ tăng mòm sụp nó không cà ấp rụm chết này bỏ đốt cầm lôi đâu kể lại, nè, ơi ó vì khăn là sơn đa này chết nó không cả lại chết phơ ở chi đạt la nó không bật tay không chặt bỏ và cả na cướp ăn hay chẳng nhôm nhiệt ai đâm lục chìm tiêu lục say pro nhiệt nhôm bột bà để sát sát bà pro say tầng ah thay tiền bật kén tiền chìm pua và cả nam chặt cướp ăn nâng thưa tiền chìm pua nhôm nhiệt say là văn say là bật tay cướp rub nâng cứ miên a này xong để cả lang âm pi ca bỏ để trả tiền đi yang sâm bám nhôm nhiệt của Phật Sama Samput Phật Ang Trung Tra Sơn Đăng Tha ca thơ tiên nam ai miên trập sâm bát ca đệ sa sơ nam ai miên ayu ven miên po sâm bồ cai là o ti bồng phật này chiết ban sâm rạch nó phơi này phiền đào ti đùm lập túc nâng khnông bậc cua mẹ pro say sáp pro pro say tặng o đại ban ca mộc chim manu ni cư chia sắt mùi đầu vì xe đại Phật Sama Samput Phật Trung Tra Sầm Đành Thá chia sắt vì xe đại sa mà nuốt miên sanh nhà buồn miên chỉ biết là sanh nhà cam mà sanh nhà aha là sanh nhà nâng thom mà sanh nhà đi chẳng phải âm pi sắt thuê bát chạ tự bát vừa sắt mà nuốt này cứ chia sắt vì xe đầu vì xe Phật Sama Samput Phật chia tu ông này mà nuốt này anh mình men chia ân tôm dùng dạ cần thúc ai na ni mùi nụ tế cứ bà ông chia mà nụ chẳng bà ông chia bà hà rì bà cuôl là chân nào nó khăn ông lột ni chẳng bà ông sẵn xong bà ra mấy chân tàu ẩm phí mà nụ ni ai chẳng bà ông trung tra sẵn đây tha mà nụ chia sạch đò vì xe bù mà nụ miền cun là thua miền thua miền thăm ở xa nhà nắng chẳng ôl bà tha ni thua cách chia bôn cổ xa ni chia ở phục mà đai ni chia mai âu ni chia chia đôn chia ta ni chia bong ni chia bôn ni chia bôn ni chia cổ xa đại xa miền thua nó không nông sẵn đàn của ni chia thăm ở xa nhà chẳng ôl bà tha ở đăng ạ cỡ là o xa khám âu ẩm phơ bôn nâng ẩm phơ bạp chia đàm nâng mà nô nâng cứ Phật Sama Samput Trung Tra Sầm Đành Thá chia sắt đầu vì xe hay scroll hết scroll bạch chay scroll ẩm phơ bôn nâng ẩm phơ bát chẹt lẹ ca sần xăm tiên sần xăm bôn sần xăm cổ sáu cứ ca chênh ẩm pí mà nô ni anh ắt miên ca chênh pí ân prum dung dạ cẩn thục ai na tế ạ tế cứ ca chênh pí mà nô nâng anh phụ bố ca ban ca chia mà nô nâng Phật Sama Samput Phật Trung Tra Sầm Đành Thá cầm ro cơ cây nè cầm ro cơ cây nè đại bàn ca mau chìm mà nu tờ tờ mà nu nâng miên bôn ba ra mây miên bôn nâng sầm sầm cơ ra nè bàn ca chìm mà nu nâng bàn ca chìm mà nu hai nhôm nhiên bút ba để sát cầm phung tờ chia thà la nọ không thằng ai đi nâng hai tờ cho là rụm hai mau rụm phơi hai tia ram vật bắt tôm ở đây đi
ban phật đầu ẩm nói phật chỉ cho ra miền đam rục cái chi đại sấm đại chỉ âm cha bệ mê cun bệ mình trai sang lục ban chi đặt la nương ban đâm thay tuôn nhà là o ban phật đầu nấu ẩm phi từ chia từ chung đào nhiều nhiên từng o ai đâm lục chìm tiêu đại mộc thay tiền và kiên tiền ca rập bát đào và sang đại ban phật bất nấu thô thủ đông bị phát sanh thời đó nâng samadhi nấu khăn ông rịa bê pram thang ngay của lòng mà hay ni khởi thai nhộn nhiệt bàn thua tiền đòi dược chặt tục đạ bẩm phật hay chưa đẹp tha bẩm phật và cọp đòi nhiên là sam bởi dứt kết tha ca thua tiền và bỏ nhộn nhiệt ai đâm phút bà rì sát sạp bà rà phá xây tặng o cực cực chiết tư ca bò rì trả tiền nên miên trọc sầm bắt cực cực chiết hay nâng miên ả dự vệ nhìn dư miên phò sầm bò cai là o nâng cao chìm mà nuông máu cứ chỉ mình nuôi chuyện của bùa, mình nuôi miền tập sản bát kê hạ than cả lại nâu nắng phùng bùa gần sky rung rương bài sa ca thua tiền thì ai chẳng ngày nay nâu tay mình toàn chậm là lại tế nhôm nhiệt cầm phùng tay đầm na ca thua tiền chỉ môi nắng say là văn say là vật tây đại lục ba nắng chơi mộc chỉ sần sâm chẳng ca tăng chất ca chỉ đặt la rồi bỏ lục niệm trả tiền nâu tay miền sệt thì chưa bất chưa prakot chưa mình nghĩa rê tê sở thiê khá thơ bôn ra mênh bán bôn bậc quân pro sây na thơ bôn ra mênh bán bôn bôn nuk bôl cư sạch đây là o nó khăn năng sẵn đàn bôn nuk mình sạp xôn tê bôn nuk tênh tê rung chăm nhôm nhiệt ách đâm lục chùm tiêu lục sây sạp bà rắc pro sây put bò rì sạch sạp bà rắc tăng o để mình sở thiê bán bồ chìa hay bôn nê bà sạm ma sạm put bà rong truông trác sạm đánh tha bà bậc quân pro sây na tụ bay chắc đây khmer cái đây nẹt cò cái đây nẹt miên cái đây đài ban chia thà hai tay tay sần sầm bôn nhoi nhoi nhức nhức chỉ rươi rươi nâng bôn này tay từ rung trăm nhôm nhiệt cướp cướp chiết vợ cà chiết na bôi có bôn này tay từ to ai tam ốp thầm cầm tro tụm nước bầm rong đào ai đâm lục chìm tiêu đại chiết mà trả tiền phẳng cướp cướp chiết vợ chẳng hạn được chia sẻ nhôm nhiệt tăng o tăng chất chia đẹp tha nó không ca thu tiền ca bỏ để trả tiền ca rọp bát đạ bát chấm bùa phật sang chẳng phật sang chẳng trầm rồi ăn chiên đại bàn niệm môn ta cho cô cho bận bát làm bánh đi và ăn chăn chẳng hăn từ ngày tăng ni tam ắt chia say ở bạn này say ắt chia say là bỏ và ăn đại nhôm nhiệt bàn rọp bát làm bánh mình đi chẳng chăn tam cầu mà lúc đam chơi cái đây tam ti sẽ na sẽ nạ tiền miền cốt sẽ là bia hủy hia cái đây chỉ bị say cầu đam chơi tam ở chia say là bỏ cả nam cha cướp ăn chẳng ca chăn nô cứ bỏ ăn châm ra nấu bạch cho vậy cái nạ vị thì muốn nâng chăn chẳng hạn nhiệt nhiều mức cứ bỏ ăn lúc châm ra nấu bạch cho vậy cái nạ vị thì miền dạ tha bạch chỉ răng bảo vật tâm an năng thiết tâm mắt tâm mê về tăng dạ tì tăng bắn là ba tàu chia đàm đại bảo ông chấm ra nó phải cho vay cái nợ vì thi ni hai đại nom ai tiên được bao nhiêu nhiệt đại cầm bông để chia ra thà thôi ní miền phala này sang chia ra bảo ông chấm ra nó không nóng bắt để câu cầm tay chia chẳng hạn bắn ba cầm tay chỉ chơi và tiền cà phê nâu chỉ vật ní rứ tăng nâu chỉ vật ní ai mòn toàn làng tì bàn tay chia rồi bóc bạc để cô men bàn tay với đất sama samput bằng trung ta sầm đai thá ca thơ tiên nâng miền chay và đã tiên khắc đây miền bần là ba tiên khắc đây miền sẻ na sẻ nạ tiên khắc đây miền kỵ liên là phê sẻ chạy tiên khắc đây nòm ở nhôm nhiết miền trọc sầm bạc chia ra nòm ở nhôm nhiết mình miền rôc nằm ở nhôm nhiệt miền ở dụ về nằm ở nhôm nhiệt miền ti sẽ na sẽ nặng cướp cướp chiết chẳng tiền đi tiền chẳng buồn giang đi đại nhôm nhiệt ai đâm phật bà để sát sát bà ra bà say cầm bông tài chi đặt tha hai thơ hai sừng khâm nhờ nhâm túc tha ca thơ tiền là bao ai đâm được chìm tiêu ở lục lục say tham mình bắt tà na tê nở rung trăm ở lục lục say phật bà để sát sát bà ra bà say cướp tình tỷ vi đề tây ní sạch đây là o là bao dương chẳng ở khnề nâng bậc cả nam cha cướp ăn lục ban ấp rum chất bỏ lô bật tê bỏ lô giang là o sát phô phăng hai nâng nhôm nhiệt say là văn say là bật tê lục ban ấp rung chất ấp rung bình tung chất bỏ lô ban là o ở dạ bê pram thang ngay ni khuyên tha là o nà nhôm vô
thơ tiên năng cứ tiên để miên cầm lăng tiên năng để miên cầm lăng để mà đoan vụ đôi phải mê cơn lục sang này ca bánh mình chẳng cứ ca bắt để bắt thơ thủ đông sở ma thị rồi bỏ phần sang nâng xây là văn xây là vật tây để miên ca đặc nòm vì đây bà con hâm mùn thuyền ở dạy bê pram tháng ngày này cứ tăng răng nạ bò mong bay cần lạc bức cứ vay rồi kia ngay mong bay cần lạc bức cứ vay rồi kia ngay bắt là hô tớ đau mong đọc cần lạc tớ bần bạc bần chẳng hàn văn bạc nâng chăn nâng bò khá nhé nâng ngày mong mùi tháng ngày rồi xíu cứ vay rồi kia ngay thiết nhưng bắt đại chi thủ rẽ mùi tăng răng đại thơ ai cai về cha chất rồi bỏ vô kì vị cho nó ập rùm bàn là o nâng trăm trâu là o sung ngập lạc bằng cầm lao nâu kệ lệ xên xên ai trôm cho là chẳng hai nhôm nhiệt ạch đâm lục chùm tiêu bàn thoải tiên thư vừa tiên là phân ông ạ cạp bên này bởi sao cây lên bởi sao cây lên nà bởi sao cây lên nà tuyệt vô ca bắt để bắt rồi bỏ vào xong nâng xây là văn xây là vật tây ở dạy bê pam thằng ngày này cứ tăng răng hay sập hiếp nó không vật và tôm ở đây đi chạy vào ra làm đi ngập ngắt vật mùi đài thật nâu cần đa bạch đô người thì nì phân bình bàn tay đòi miền ca đắc nôm dạng trăm trâu rồi bỏ xâm đạch bà cha thì ca vật xâm đạch sang ngày này nâng mùi ảnh lơ bà mình cao xa bà mê cun người chạy thân nì phân bình nâng chia bà khu sốt sát đâm nâng bà khu sốt chuyên này vật bà tùm ở đây bà mình trái xong cực thân nà nó còn bà răng xa hạ ca khá thuê ca nghe chỉ môi nâng ai nhà thua nó khá nông sẵn cắt chạy tùm mục khăn đồn bình rịch thân nì phân bình này bàn riêp châm ai tì à ràm vật bà tùm ở đây đi chạy vào à ràm này bàn bà bà tơ đòi xung ngập xung nghiêm dương mơ bì kháng cao mơ mơ bì khlong thuê kháng cao khang cao cái đây khang lệch cái đây khang bông cái đây khang chương cái đây cứ ngập ngập cua ao chỉ ti chỉ đẹp tha rồi bóc bút bờ để sạt sập rồi bờ sậy đại ban anh chơi mọc anh chơi mọc vừa tiên là không ở cả về bậc này chẳng trăm ngày cả lòng mà cứ ngập ngập là o nà nhộn nhịp chẳng có sang tụ bay chỉ miên tràn rơi ăn miên sa này sập hay nâng và sang đây này môn mọc thơ thủ đông sở ma thị nó không dạy bê bàn thằng ngày này chỉ cho ra ông nhà nà cả đói có sập hiếp này tì à ràm vật bà tùm ở đây ngập ngập cú chỉ tì chỉ đạc thà rồi bọc bút bò để sát sạp bà rò xây cả bì chứ năm bì bọn đập bà môi cứ dân bàn riêng trăm bì thi thủ đông sở ma thị nì mọ đoàn rồi mọ hai ấy lâu nì nó không chứ năm bì bọn đập bà môi nì ពីព័ន្ធ15នេះសម្តេចជាអមចាស់បានជាអធិការឲ្យមន្ត្រីសង្ឃព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់អង្គរៀបចំធ្វើម្ដងទៀតអញ្ចឹងឃើញថាបានពីរដងហើយពីរលើកហើយញោមញាតអញ្ចឹងឯកដំលោកជំទាវលោកលោកស្រីសប្បុរសប្រសិទ្ធទាំងអស់បានជ្រាបហើយឆ្នាំក្រោយនៅតែមាននេះជាលំអាននេះជាលំអាននៃការរៀបចំធ្វើរបស់វត្តបទុមដីដែលមានការសហការពីពុទ្ធមណ្ឌលនៃវិបស្សនាធរៈកម្ពុជាដែលមានព្រះសាសនមុនីហឹមមន្ទឿនលោកដឹកនាំខ្ជាប់ជានិច្ចអញ្ចឹងញោមញាតបានរាប់បាតដាក់បាតនៅក្នុងឱកាសពេលនេះសូមឲ្យឯកដំលោកជំទាវគ្រប់រូបបានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនអញ្ជើញទៅណាឆ្ងាយចិត្តបំពេញការងាររៀងរាល់ថ្ងៃឲ្យប្រកបតើសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីចម្រើនសុភមង្គលក្នុងគ្រួសារកើតមានសេចក្តីសុខចម្រើនក្នុងគ្រួសារក្នុងជីវិតរស់នៅទោះបីអញ្ជើញទៅឆ្ងាយចិត្តណាក្តីតាមផ្លូវទឹកក្តីផ្លូវគោកក្តីផ្លូវអាកាសក្តីគ្រប់ទិន្នទិវារាត្រីសូមឲ្យមានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនកើតមានដល់ញោមញាតទាំងអស់គ្រប់រូបនិងឯកដំលោកជំទាវជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនដោយការបរិច្ចាគទានធ្វើទាននៅក្នុងឱកាសពេលនេះប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃនិងសីលវ័នសីលវតីដែលទើបតែបញ្ចប់នៅការបប្រតិបត្តិធ្វើធុដងសមាធិថ្មីថ្មីនេះសូមឲ្យបានសុខបានចម្រើនសុខជ័យលាភជ័យអញ្ជើញតាឆ្ងាយចិត្តជួបប្រទះតែពុទ្ធពរ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈសម្បត្តិ3មនុស្សទេពតាទាំង3ឃ្លៀងឃ្លាតឡើយសូមអនុមោទនា
Som a namo tania bon. Som a namo tania ko sa. Som a namo tania.